Alangli komat iklo. Khatkhati Nothong Teron arong arat atum pen Romon Teron longle kejor lap aputhak pherangke amei kangni pon. Lasonsi number 21 Borjan MAC constituency angkang Khatkhati Nothong Teron arong nangsenglo. 1845 aningkan pen rong nangseng pondet pen pini arni rong arat nangdobom vangbomlo. Bonta Nothong arong inut rong asar Romon Teron abang Langtuk Chomkan alongle lapen Khiri alongle chonghudet. Anchot ta kalisi kedamtang apor sitame Nothong Teron arong along Rongker karkliver alongle sitame Romon Teron pu abang pusi bang aso aphan longle chochonghudetlo. Bangso along Kara Bojar amaiphu GB Langtuk Teron, Ren Teron, Long Kathar Ingti, Lores Teron, Amor Teron, Jensing Ingti atum pen chetongdun pen pherangke amei ingni ponlo. Sonsi Romon Teron longle kejor bangphli atum Garo donni, Assamese donni lapen amen kelong ateng ke Borkotoki Ananta Bora pusi chini pon. Romon Teron longle kejor pon 6 bigha lapen dak number 184 tangte non angton pen Nothong Teron arong arat atum angton pen kaningje alamthe le arju ik senang. News Desk Report, Time News Diphu. 32 kepleng pu arong penlo dak. Anke non abangke laso alongle abangke rong asar pu kachikrong Romon Teron si jorlaplo lahe. Bang akhei aphan jorlaplo, pini arni an jo hula Langtuk Chomangkan ahinli kamat. Hula nang-orlaplo, daksi along-e ajat dak arlo si do-etlo. Anke non la JCB pachiklam laplo. Lake tipitlo la thengpi dingchom ke. La anke, lake dak Nothong arong, Khatkhati Nothong arong, Chomangkan athoi Langtuk dak ke, Karbi kurpho sita daksi chomangkanji pulote, Langtuk chomangkanji pulote daklo klem nang. Ahilik belekji, ahilik abangke Karbi kurpho pu hilik pho do pe he. Sita athoi ke daklo. Lake na ne longle thedung po ne longle alongsi ne ke Langtuk chomangkandet pu puke lake aron ave. Lasi la daksi, dak Nothong arong rat don pharo don suri le do sita daklo la Karbi kurpho angbong ke Teron atimung Terang pirthe sita daklo ahilik si phrek chot pu. Lasi la an adim si la Romon Teron abangke chojordetlo. Patta ta kuri no ke mati lake. Jo la thengpi dingchom adim an abangke lake thiri chiphrin chiplong adim lo. Dak ke Langtuk Chomangkan adim lo. Lasi la abangke nelitum ke pirthe ajat le nangji pusita nelitum ke klemdetpo la abangke. Laso longle ke akhei kaprek aphan thekthe-ong ra ajat Karbi atum ke lake nam asi namno lo. Akhei kaprek aphan kejor abang lake helo thuving alam lo. Lasi dak ke nelitum ke ajat abidi pen ta pek thekthe pipe. Lasi lalo. To, pini ladak Nothong, Khatkhati Nothong arong angkang along. Nelitum ladak Khatkhati angkang ladak rong nangkeseng ke 1845 son aningkan masi nelitum dak ke Khatkhati Nothong arong nangkahachi. Lasi non ladak itum kedo adim lake nelitum Rongkangsa Thiri Anglong, Thiri anampi hala henlo, lapen ke la non itum kedo phrong adim abangke nelitum Langtuk Chomangkan adim lo, Langtuk Chomangkan athoi lo. Labangso adim si non Romon pu abang, Romon Teron abang, alang patta chibonai amat bangphli amonit aphan, laso atum aphan kene pidetlo, jordetlo. Lasi laso adim abangke nelitum ke pi thekthe ba kroidunde. Lake Thiri atalom pen Langtuk Chomangkan athoi ke lake patta chikuri pen kejorji adim ta kali, nang chomang mira thomkep ta kejorji adim kali, lapen kejok le patta chibonai un-e, jor un-e, mo mo sita, juk juk sita, Nothong arong dotik ke laso adim abangke jok ta terek un-e, bat jor un-e. Lake adim lahenlo je ladak jordet pen adim along phrek terek nangpo adim kali lake. Chojor kertang po adim lake. Lasi neli pini ladak Khatkhati Nothong arong, arong asar lo, lasi neli nangtum aphan pini pachinilo, lapen laso ateng, laso non 184, 184, laso adak along leke, nangtum settlement mondol atum, settlement mondol atum sita, revenue ARO sita, ba council pen sita, laso 184 adak along leke patta pi un-e, ako pidet pusita nanglitum kene chethan nangji. Labangke nelitum rong asor pen, non kachetong arat pen an sita nelitum isivet lo, lapen a-record do nelitum don mekar laso a-list along halo nelitum a-register dolo. Lasi laso ateng abangke dak ke jok tang nangsi jok ane jor longle, kejorji adim ase kali, jordet, jor kertangpo adim ladak ke. Lasi neli pini Khatkhati Nothong arong, arong asar, neli men ta Langtuk Teron pu, neli pini la-ansi rat aphan pachinilo, lapen nanglitum reporter atum aphan, sar atum aphan ta pini neli la-ansi ningje thekchotlo ba ningje chotpo. Te la Romon Teron alangli komat iklo? Lake sar, lake amonit abangke lake Nothong arong agaonbura pulo aphrang. Ma non ta alang kedo. Sita jo alang gaonbura pulo amonit le non la-an arong arup ba lahai adorkar bostu alang jorlap kengte gaonbura si pupo ma? Mate kosonlo laphan abang ke puji lake nangtum si chinilo. Netum ahin ke nang rong asar rup asar le pungte nang lahai adim chibi thek nangji. Lahai mesi neli ke non, laphan ke rat atum kosonji ne, neli abangke labangke rong ke hache thekthelo pusi neli ke. Kene Karbi Anglong Rong Asar Amei, KARA asong pen 2016 February 26 tarik neli registration detlo. Non neli Karbi Anglong Rong Asar Amei along 21 nong Borjan ke angkang ke neli si president arpu non dengbom, lapen klemdunbom, cherapdunbom. Romon abangke rong asar ne pini neli thang chinine, lake rong asar si chinilo. Angthek abangke lahenlo je anije alongle phelang avelo, jo la Rongker Athalom ta non itum anung si dolo, lata jordetlo. Sita Rongker Athalom kejor abangke neli pupedetlo je labangke dovan apot, arnam ne chipame adim apot, ha ne longle sitame pusi hadak ne hem adung ne chibikoklo ne, Rongker Athalom athan abangke ne bikoklo. Sita la hem thurlangno. Thiri Athalom pen Langtuk Jomon athoi ke neli ta kopusi kipi thekpo. Lake kipi aron ta kali. Ne longle thidung bole kipi adim kali. Lasi laso adim abangke la Thiri Athalom lapen la adunglo la Langtuk Jomon athoi abangke, labangke jok ta lake jor nangne, jor long kejor masi jor longle, jor kertangpo adim. Komat akhei aphansi labangso alongle kejor nangne? Laso akhei abangke non neli ke amen si nangthan theklo, nangthan thekthedetlo, Garo Bahini, Okhomia Bahini, bangphli ta ho laso alongle kejor. Chiri kon bak lo nanglitum labangso kejor pu thek-en long ke? Kejor pu angthek abangke neli non jo lapai kangpai ta alangtum si chevang kenam atum si kangpailo, ase karjulo, lapen ke hala bang hini kethom abangke paing si pai pela. Ata atum ahiring ita ke thekbomlo. Lasonlo sir. Alangtum nana amonit pen dak kevang ne kedam. Laso kevang abangke ajahak ke la Garo atum ke Dimapur penlo. Lapen hala Okhomia Bahini ke abangke ke Assam penlo bola ke sir atum. Labangke neli ta an address chinidunde.